Wash this and โอ้ถ้างั้นผมจะบังไม่บังไม่บัง Ladies and gentlemen, thank you very much for coming. I believe the traffic was a bit heavy, but I see the traffic is always heavy in Bangkok. But it's good for our business because then you need more roads and more road maintenance, repair, and so it's good for us to see all the traffic. We're going to keep this fairly short. I'm an engineer. I'm a chemical engineer that started activity in the road industry in the late 1990s, purely for the mining industry. I build mines. I'm not a road engineer, so please, if you ask very technical road questions, then I'll get the professor to answer. But we've been building. I'm from South Africa, and the South Africans, we are miners. We like to dig holes in the ground and go and find things that has got big value. The problem in Africa is the mines, the new mines, are always in the bush. It's always in the middle of nowhere. Where a new mine starts, there is no road, there is no city, there is no town. Then we have to build a mine, and after you build the mine, you have to build a road. And that is all a rural road. There is no concrete. Many times there's no aggregate. So we developed, there's no hot premix plant. So we had to develop something that you can build roads with in the middle of the bush. And it must be environmentally friendly because all the mining laws say that if you build a mine, it must be friendly for the environment. So we had to find a product that you can transport many miles and many days, and when you get to the destination, you must still be able to build a road. Now hot premix on the back of a truck can last for 10 hours, or if you have special equipment, maybe a bit longer. Our material, if it's inside a bag, 2 years. 2 years shelf life. We can put inside containers. From Malaysia now, we ship to 14 different countries. If you put it on the back of a truck, the same as loose bulk, 10 days. You can travel for 10 days into the middle of the bush, and you can go and build a road. ครับผมขอคัดจังหวะเป็นช่วงๆแล้วกันนะครับก็มิสเตอร์อังเดรเขาแบ็คกราวด์คือเขาจริงๆเขาไม่ได้เป็นซิวิลเอนจิเนียร์เขาเป็นเคมีคอลเอนจิเนียร์เป็นวิศวะเคมีนะครับแต่ว่าเขาเริ่มอาชีพเขาด้วยเป็นวิศวกรที่อยู่ในเหมืองก็คือผลิตเหมืองแร่ที่เซาท์แอฟริกาแล้วก็เขาก็อยู่ในบริษัทที่ทำเหมืองซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็เข้าไปในขุดเหมืองในพื้นที่ที่มันไม่มีถนนนะครับแล้วก็ไม่มีฮอตมิกแพลนท์แล้วก็ไม่มีพวกแอคทิเกตให้มาใช้งานเขาก็ได้โจทย์จากบริษัทเหมืองให้หาวัสดุที่จะมาใช้ทำถนนครับเขาก็เลยได้ออกมาเป็นไอ้สูตรนี้เนี่ยครับที่เอามาใช้ซึ่งเหมาะกับการใช้ถนนในชนบทถนนในพื้นที่ที่แบบว่าในป่าในเขาไม่มีเครื่องจักรไม่มีโรงผสมร้อนอะไรพวกนี้นะครับคราวนี้อีกส่วนหนึ่งก็คือมันต้องเป็น environmental friendly ด้วยคือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเพราะว่ากฎหมายเซาท์แอฟริกาเนี่ยจะเรื่องการทำเหมืองอะไรพวกนี้ครับก็คือกิจกรรมจะต้องไม่ส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมด้วยเขาก็ product ที่เขาคิดขึ้นมาเนี่ยก็สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้ด้วยนะครับคือเขาเล่าให้ฟังว่าความสะดวกของมันอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจริงๆตอนที่อยู่ที่เหมืองเนี่ยเขาสามารถที่จะสั่งฮอตมิกจากในเมืองก็ได้แต่ว่าพอมันส่งไปที่หน้างานมันก็ใช้เวลานานอาจจะต้องเป็นวันซึ่งมันก็จะแข็งคาอยู่ในรถเพราะงั้นก็ไปมันต้องไปฮีทมันอีกทีหนึ่งซึ่งก็ไม่สะดวกเขาก็บอกว่าโปรดักที่เขาทดลองผลิตขึ้นมาเนี่ยในสมัยนั้นเนี่ยก็สามารถเก็บอยู่ในถุงได้เป็นปีก็ว่าอย่างนั้นนะฮะ
ถ้าเกิดไม่ใส่ในถุงเนี่ยเปิดให้มันโอเพนอยู่บนรถบรรทุกก็สามารถอยู่ได้ถึง10 วันนะครับ Thank you. I will learn to speak Thai next year. My wife is half Thai, so I'm already starting the process. If you have any questions, I mean we're not too formal, so if you have any questions, just put your hand up and I will play like a schoolmaster. This is a road in Cameroon. Cameroon in Africa, so it is very tropical, it is very wet, high rainfall, same type of vegetation. Now this road is an existing road to a mine. We built a mine 80 kilometers away from the closest city. So we had to build a road for 80 kilometers and it's an existing road. This road is used every day by trucks and motorbikes and cars, and so the base is stable. If the base is stable, we don't have to dig away 1 meter and build a normal road base and then put tack coat and then put 2 layers of hot premix. We don't have to do that. We just profile the road. That's the picture. We profile the road to make sure that the water will run away, and we make sure there is water drainage on the side. Afterwards, we coat this with Carboncor as well, because Carboncor is 100% waterproof. After curing, 20 millimeter stick, 100% waterproof, no tack coat. And we can use manual labor or paving machine to put the material down directly onto the soil. If the soil is stable, it's a road that's been compacted for many years by cars. The base is stable already. Do not disturb the base. Profile the base, put Carboncor. We have a penetration bond, and the road is waterproof. ตัวอย่างที่เขาให้เห็นตัวอย่างแรกนี่นะครับก็คือเป็นถนนที่ทำที่แคเมรูนคือเมืองจะอยู่ห่างจากเมืองที่ใกล้ที่สุดประมาณสัก80 กว่ากิโลเมตรนะครับเขาก็ใช้คาร์บอนคอร์ตัวนี้เนี่ยเข้าไปปูถนนที่เชื่อมระหว่างเมืองกับตัวเมืองซึ่งมันผ่านชุมชนด้วยถนนเส้นนี้คือจริงๆก็ไม่ใช่เป็นถนนสายใหม่นะฮะก็คือเป็นถนนที่มีอยู่แล้วแต่ว่าผิวเดิมจะเป็นผิวแบบนี้ฮะเป็นเหมือนเป็นลูกหลังนะครับแล้วก็ถนนนี้ถูกใช้มานานแล้วมีทราฟฟิกมีทั้งรถส่วนบุคคลมีทั้งรถบรรทุกที่วิ่งผ่านอยู่แล้วของเดิมถนนคือชั้นเบสจะแข็งแรงอยู่แล้วผ่านการยุบตัวมาแล้วนะฮะหลายปีนะครับเขาก็ไปปรับชั้นเบสนี้ให้มันเรียบให้ได้โปรไฟล์แค่นั้นเองนะฮะแล้วก็เอาตัวคาร์บอนคอร์ตัวนี้เนี่ยไปเพฟทับบนผิวเดิมรวมทั้งโปรไฟล์ตอนโปรไฟล์ก็ทำร่องน้ำด้วยนะฮะเขาก็บอกเขาจะเอาตัวคาร์บอนคอร์ตัวนี้เนี่ยเพฟบนร่องน้ำด้วยคราวนี้ข้อดีของคาร์บอนคอร์ก็คือมันกันน้ำได้ 100% เขาว่าอย่างนั้นนะฮะ permeability มันคงจะต่ำมากนะฮะซึ่งก็ช่วยปกป้องไอตัวชั้นเบสไม่ให้โดนน้ำ Any questions? Just ask, please. I'm not going to do the formal long presentation. I'm just going to show you some photos and then I will show you some specifications afterwards, and then we can ask questions. Another, where is Myanmar? Another example. This is a road about ที่คาเมรูนเนี่ยเขาราดบนลูกรังเลยใช่ไหมไม่ต้องมีหินคลุกหินอะไรเลย In your Cameroon example case study, you pave your carbon core material directly on the soil aggregate on the natural. Yes, we do. Yes. Because I'll answer your question with these slides. You will see now. This is in Myanmar, about 5 hours drive south of Yangon. So it's right next to the Thai border. They're busy building a new port, and we are doing a 14-kilometer section of road. Existing road, we damped the road.
Now the same with the Cameroon road. We damp the road, we put some water, because the water will penetrate into the soil. Then we damp compact the road, because if you don't, a road base is only stable if it's compacted. Now you can't use water to compact a base and then put hot premix, because hot premix does not stick to anything that's wet. Ours is a water-based anionic emulsion. So the emulsion, when it comes in contact with anything that's damp, it will have a penetration bond. It goes in. It penetrates up to 10 millimeters into the soil. So we damp compact, then you have a very good surface. CBR ratio is very high, 40, 50, 60. We spread out the material. We had no paving machine, so by hand. Then very easy to spread the material out. You see, the shoes, you don't need any. There's no stickiness. There's no heat. There's no solvents. There's no smell. Spread the material out, and then you compact. Now compaction for hot premix, you have to run up and down 10 times, 15 times. We run up and down 2 or 3 times only. So compaction very quick, and within less than 1 hour the road is fixed already, it's pure. We can open for traffic and do the road next door. Very quick to install. And then we just do left, right, and that's how you do the long stretch of road. ครับตัวอย่างที่2ก็เป็นที่พม่าครับประมาณสักอยู่ทางใต้ประมาณเขาบอกขับรถประมาณสัก5ชั่วโมงจากย่างกุ้งทางใต้ลงมาก็ตัวอย่างนี้เนี่ยเดิมก็ถนนน่าจะเป็นประมาณลูกรังนะครับวิธีก่อสร้างคือจะแตกต่างจากเคสที่เป็นฮอตมิกอยู่เหมือนกันนะครับคือฮอตมิกปกติเราก็จะลงด้วยพามโค้ดก่อนแล้วค่อยจะปูเพื่อให้ผิวแอสฟัลต์เนี่ยมันสามารถยึดติดกับตัวชั้นเบสได้นะครับแต่เคสนี้เขาบอกว่าวิธีที่เขาทำก็คือเนื่องจากว่าไอตัวคาร์บอนคอร์เนี่ยมันเป็นวัสดุที่เป็นอิมอลชันแบบหนึ่งคือเป็นไม่ได้เป็นแคทไอออนิกแบบที่เราใช้ในบ้านเราเป็นแอนไอออนิกแล้วก็มันสามารถข้อดีของแอนไอออนิกก็คือมันสามารถซึมเข้าไปตามน้ำได้แล้วก็มันจะซึมลงไปบอนกับตัวชั้นเชื่อมกับชั้นเบสของเดิมนะฮะเขาก็เลยเริ่มต้นด้วยการเอาน้ำสเปรย์ก่อนแล้วค่อยกดอัดเพิ่มที่ผิวให้น้ำเป็นตัวเริ่มในการผสานนะฮะแล้วก็ตอนที่มันยังชื้นๆอยู่เนี่ยฮะก็เอาตัวคาร์บอนคอร์ปูอันนี้เขาไม่มีเพเปอร์นะฮะในเคสนี้เขาก็คำนวณเป็นปริมาณวัสดุที่ต้องใช้ต่อตารางเมตรแล้วก็เอาวัสดุไปจัดเรียงแล้วก็แกะออกมาอันนี้ก็ไม่มีเพเปอร์ก็ใช้คนเนี่ยฮะแรงงานคนในการปรับระดับเกลี่ยวัสดุนะครับแล้วก็ไม่มีความร้อนเลยนะฮะก็เป็นที่อุณหภูมิห้องแล้วก็เครื่องจักรคันเดียวที่ใช้ก็คือตัวรถคอมแพคเตอร์แค่นั้นเองฮะสติมวิลโรลเลอร์เดินทับไปกับ2รอบนะครับเข้าใจว่าเรื่องความหนาแน่นคงไม่ใช่ประเด็นที่จะต้องทำdo I understand right that the density is not the must to achieve like in the hot mix? Hot mix normally 2.3, 2.2, 2.3. Our mix about 1.9. The reason for that, it contains carbon, and carbon is a little bit lightweight. Maybe you can explain the anti-wetting. We use a bit of carbon for anti-wetting, and it also makes the material a bit lighter. คือเขาบอกว่า density ปกติมันจะน้อยกว่าของ hot mix เพราะว่าเขาใส่ตัวคาร์บอนซึ่งเข้าไปผสมอยู่ในนั้นคาร์บอนก็มีประโยชน์หลายอย่างแต่อันหนึ่งก็คือทำให้ผลของมันก็คือทำให้ density มันน้อยลงเมื่อเทียบกับ hot mix ด้วยนะครับอันนี้เขาโชว์ผลให้ดูMaybe just very quickly on the technical specifications. We'll show some more photos afterwards.
this is the international specifications for road. I mean, you guys will know the Marshall stability, Marshall flow, indirect tensile strength. An E2 is a secondary road or town road. The E3 is a city road or primary road. And an E4 is an expressway. So, if you use hot premix standard, your Marshall stability for expressway must be between 8 and 18. And the flow must be between 2 and 4. And the indirect tensile strength must be X and Y. And now our Carboncor analysis, if you test it in a laboratory with a Marshall core, so you take our material and you make a Marshall core, this is the results you will find. Ours is the only cold premix that conforms to hot premix standards if you test it in the laboratory. All other cold premixes fail the Marshall stability or the flow or the indirect tensile strength. ครับอันนี้เป็นตัวอย่างสเปคจริงๆก็คล้ายๆกับบ้านเราเหมือนกันนะฮะก็คือแบบเป็นคลาส E2 ลงมาเนี่ยก็คือเป็น secondary road พวกถนนในชนบทอย่างเงี้ยนะฮะส่วน E3 ก็เป็นถนนสายหลักแล้วก็ E4 นี่เป็น standard สำหรับทางด่วนพิเศษนะครับก็ค่า stability ค่า flow น่าจะใกล้ๆกันอยู่ในเลนจ์เดียวกันกับของเรานะครับก็คือ 8-18 flow 2-4 มิลก็คูณ 4 เข้าไปก็เป็น 8 กับ 16 นะก็น่าจะตรงนะครับคราวนี้ดูที่ air void เร็วๆก็ air void ก็ยังอยู่ในช่วงเรนจ์ที่เราของเขาอาจจะเป็น 3-6 เราเป็น 3-5 นะครับคราวนี้ Carboncor ก็คือในคอลัมน์สีเขียวนะครับเขาบอกว่าเนื่องจากว่าวัสดุมันมีพื้นฐานการพัฒนาที่แตกต่างกันนะครับเขาบอกว่าบางค่ามันจะไม่ตรงตาม requirement ของ Marshall อย่าง stability มันก็ผ่านนะฮะแต่ว่าvoid จะออกมาในทางที่จะ void ค่อนข้างจะเยอะกว่านะฮะก็คือจะเป็นที่ 5% นะครับตอนผมทำในหลักก็ได้ประมาณนี้นะฮะหรือบางครั้งก็อาจจะสูงกว่านี้นะครับAny questions on the technical side or specifications? มีคำถามอะไรในช่วงนี้ไหมครับ The other thing that is very, very, very important for roads, skid resistance. That is, especially in wet countries and high rainfall countries, your skid resistance is very important. Now, we do the same test as hot premix. We use the British standard, BS standard for skid resistance, and the BS standard says that for inclined, very high duty roads, very sharp corners, you have to have a skid resistance index of at least 65. For all roads, all other roads, motorways, minimum 55, and all other roads must be minimum 45. Less than 45 must resurface. Carboncor skid resistance 80, 85, 87. We have very, very, very good skid resistance figures with Carboncor. This is based on lab or the field? In the field. Okay. In the field. Just right after the construction. Normally we do the first skid resistance test 7 to 10 days after installation, and then we do another one 3 months later. Should be increase or decrease? Should be the same. Hot premix, after about 2 months, hot premix starts going down, and about 4 years later you have to resurface. Ours takes about 4 to 6 years to start going down. อันนี้เขาให้ดูผลเรื่องของความฝืดความเสียดทานบนผิวถนนด้วยนะฮะก็คือเรื่องความปลอดภัยนะครับปกติแล้ว requirement ถ้าใช้ British Pendulum Number จริงๆเราก็ทดสอบด้วยวิธีนี้เหมือนกันนะฮะ
ก็จะแบ่งเป็น category คือ requirement อันนี้ก็อย่างอันนี้เป็นตารางที่บอกว่า category A ก็คือถนนที่มันเป็นช่วงทางโค้งนะครับโค้งรัศมีน้อยๆนะฮะก็ minimum require ไว้ที่65ค่า BPN นะครับแล้วก็ถ้าเกิดเป็นถนนที่เป็นทางหลักจราจรเยอะๆก็ช่วงทางตรงก็เป็น55แล้วก็พวกถนนที่นอกเหนือจากนั้นถนนรองลงมาก็เป็น45นะครับผลคาร์บอนคอร์โอเคผลคาร์บอนคอร์ที่เขาทดสอบทำ2 ครั้งนะฮะก็คือช่วง 7-10 วันหลังก่อสร้างเสร็จกับหลังจากนั้น 2 เดือนนะครับก็ได้ค่า BPN ออกมาอันนี้เป็นน่าจะเป็น2 ไซส์นะฮะก็ได้มา 85-87% นะครับก็มีค่าที่เยอะทีเดียวนะครับ Welcome to Mr. Kritsana. He's the chairman of the group, so he's the big boss. Technical side, I have DVDs that I will leave with you. So all the technical documentation, all the certificates, everything is available on soft copy. We can also send you a link to our Dropbox and you can download anything from there. The specifications, we already have expressway certificates for Vietnam. In Vietnam we now do more than 600 ton of production per day. We've got 2 plants. In Malaysia we have public works certification for primary roads. We are busy putting up 2 new plants in Malaysia. Then we also now starting to put up plants in Philippines and in Indonesia. So the Carboncor business are growing very, very quickly on our side now. ครับคือเขาเล่าให้ฟังว่าสำหรับประเทศที่ใช้คาร์บอนคอร์เยอะๆตอนนี้ก็มีที่เวียดนามแล้วก็ที่มาเลเซียนะครับทั้ง2 ประเทศผลิตภัณฑ์เขาได้เซอร์ติฟิเคตก็ใบรับรองจากหน่วยงานราชการแล้วนะครับว่าให้ใช้ได้ในการปูผิวถนนแล้วก็ที่เวียดนามนี่ก็คือเขามีโรงงานผลิตก็ประมาณเกินวันละ600 ตันนะครับ600 ตันต่อวันก็เยอะพอสมควรที่มาเลเซียก็น่าจะมากระดับใกล้ๆกันนะครับ Thank you. I'm going to show a few photos again. Just to show for the rural road or development of roads that is in the middle of nowhere. This is specifically in East Timor, Timor-Leste. Yeah, and they have all the coastal roads. So all the roads next to the coast in East Timor. We are now doing that again. It's an existing rural road that is in a very good condition. You can see these roads. They've been fixed over many years and they put some aggregate. We go straight onto the existing road. We don't even use compactor there. We only use the pneumatic tire roller. We travel up and down 3 to 4 times, done. So you can do half the road. You do not have any impact on traffic. You don't have to close the roads totally. And people can carry on with their life because there's no smell, there's no volume, there's no volatiles, there's no fumes, there's no heat. People can walk over there. You can see he walk over with his barefoot. So the people can continue with their daily life while you construct the road. This is the president of East Timor. We did this mountain pass in 2010. In the year 2010, we did this mountain pass in East Timor. On the area where the soil is a bit too sandy, too much loose sand, we just put some crusher on, then compact into the soil, and then put Carboncor on top. So if the base is not stable, we can stable the base. If it's too sandy, put crusher on. If it's too coarse, put quarry dust.
And just quickly, this road is the photo was taken. The road is 5 years old. The photo was taken last year November. We installed the road in 2010. That is a Carboncor road that is 5 years old in Timor-Leste. ครับอันนี้เป็นตัวอย่างที่เขาทำที่ติมอร์เลสเตนะฮะตะวันออกนะครับก็อันนี้เป็นถนนที่เป็นถนนเลียบชายฝั่งรอบๆติมอร์นะฮะก็เขาใช้ผิวเดิมเนี่ยน่าจะเป็นดูแล้ว texture น่าจะเป็นหินคุกนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะแน่นอยู่แล้วนะครับแล้วก็บางจุดที่มันอาจจะไม่แน่นเป็นหลวมอาจจะเป็นช่วงที่เป็นวัสดุที่เป็นทรายเยอะหน่อยเราก็แนะนำว่าต้องทำให้มันแน่นแข็งแรงก่อนนะครับเพราะว่าไอ้ชั้นผิวนี่มันก็ไม่ได้รองรับแรงอย่างเดียวมันก็ต้องมีเบสที่แข็งแรงก่อนก็อาจจะต้องใส่หินคุกเพิ่มแล้วก็หรือว่าสเตเบลไลซ์มันแล้วก็บดอัดก่อนที่จะปูตัวคาร์บอนคอร์ทับนะฮะก็ถนนนี้ก็ข้อดีคือเวลาที่เขาปูเนี่ยมันไม่มีเรื่องของมลภาวะที่กระทบกับชุมชนไม่มีพวกควันหมอกอะไรพวกนี้นะฮะแล้วก็กลิ่นอะไรพวกนี้ก็ไม่มีอุณหภูมิก็อุณหภูมิห้องธรรมดาไม่ร้อนนะครับก็สามารถปูได้เลยนะครับ It is using a paving machine in Timor-Leste, same road, so you can do manual installation or use paving machine. อันนี้ใช้ paving machine นะแต่วัสดุเป็นคาร์บอนคอร์นะฮะก็คือ paving machine ใช้รถเพเวอร์ก็ช่วยในการปูให้มันเรียบขึ้นแล้วก็คุมความหนาได้ Thickness of the road 3 centimeters, 30 millimeters after compaction. We never do thicker than that. Maximum thickness 30 millimeters. เขาใช้ความหนาปูที่30มิลก็คือ3เซนอย่างเดียวนะครับไม่ได้ปูหนากว่านี้นะครับไม่เคยปูหนากว่านี้ Compaction only with pneumatic roller. You don't need steel roll compactor. If you don't have pneumatic roller, can use steel compactor, but only 2 or 3 runs then finish. So you use only one pneumatic tire. Nothing else. Paving machine and pneumatic roller. That's all. ใช้แค่ตัว pneumatic tire roller ถนนนี้ปูตั้งแต่ปี 2010 If you don't have pneumatic roller, you can use Bomag, light roller. Can use hand. Can use BMW. This is in Yangon. So this is a classic example of repairing road that is in a very, very bad condition. You can see there's many cracks in the road. Now to fix that with hot premix, you have to dig out, make a new base, put hot premix. Our material, you can see we add some extra water. If the road condition is very bad, we add a little bit of extra water, and then you can use lightweight compaction machine and compact, and the binder, the anionic emulsion and the binder and the fines in the product will go into the cracks, stabilize the cracks, and then after curing it is 100% waterproof. So if it's waterproof, you protect the base from any future damage. อันนี้เป็นตัวอย่างในพม่านะครับเขาใช้เป็นงานซ่อมผิวนะฮะก็คือเขาทดลองซ่อมผิวเดิมผิวมันเป็นalligator cracking นะก็คือแตกร้าวแบบเป็นตาข่ายนะครับแล้วก็ปกติถ้าเป็นงานฮอตมิกเราก็ต้องรื้อผิวเดิมออกก่อนแต่ว่าอันนี้เขาใช้วิธีก็คืออันนี้ปูทับลงไปเลยนะครับโดยที่เริ่มต้นด้วยการลดน้ำก่อนแล้ว